Ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba ɛde wo ba Misty TV. Hey, bro, there is a video trending online, lookalikes. But and then mepɛ sɛ mekyɛ some small story bi ɛne nkurɔfoɔ ka ho pɛ obi lookalike. Ɛnyɛ easy o. But saa nipa no lookalike na wɔpɛ no, mesi mehyia saa nipa no lookalike. Ɛnna mede no bɛkyerɛ mo physical. Me, mehyɛ Kwadwo Sheldon lookalike. Hey, mo sɛ moyɛ guy, Sheldon. I say me, I go meet Sheldon lookalike. I go catch am. Where the boy in shape dey no? The guy, bro, you remember say me I go Kwahu. So where I dey Kwahu road wey I dey come. So when I dey come now, wey I see some guy wey dey go. In head shape, where in head shape dey no, I see, ready, everybody dey look Sheldon lookalike. This guy, e dey resemble Sheldon. So make I go take picture plus the guy. I talk, the guy say, okay. Immediately I take my camera now, guy see me say I dey wear Amisty TV now, the guy start running away. He dey fear camera. He don't want anybody to see am. Well, I say, why, bro? I wan make you, like, I want your chairman see you. He go give you money. The guy say no. So the guy run away. Bro, I said the Sheldon lookalike I see. The guy run away. So you know where I go meet the guy again? I dey go Mpraeso area, where I go catch the Sheldon lookalike again. Say, you make you see where the Sheldon lookalike dey. Make you see where the Sheldon lookalike, where he dey. Kápẹ́ńtà bẹ́ẹ̀ ni o. Maame no bɛku no koraa. Maame no bɛwiewie no koraa. Medɔ Nyame wabrɛ. Wabrɛ o. Wagyina hɔ akyɛ. Nyame na adwo, Nyame na adwo. Yo, Sheldon lookalike wey take e turn carpenter. See where he dey. I say I wan take picture plus am go show Sheldon people. He say no go understand. So he go carry, he go climb the story building. Say he wan jay the roofing sheet out from this Sheldon lookalike. The guy be, hey, where the guy in head shape dey and where Kwadwo Sheldon head shape dey, they same. No different. No, no, no different. I take it normal. So no matter how it is, I go, I say I go interview Sheldon lookalike. I go be first person to interview Sheldon lookalike. You people, e go surprise you. Sheldon, e go surprise you say me I go interview your lookalike. You go see. You go see.